Ébin, bonjour zot tout é bienvenu an sèt débu d'ané 2019 la, dan sèt émision, l'artiste de la semaine, oui, l'artiste de cette semaine. Celui que nous reçoit aujourd'hui, bin, li vien ankor sèt ané, an débu de sèt ané, pou souèt anou la bone ané, in. Li apèl Kevin. É li lé la avèk moin, la, konmsa, la. Kevin, koman i lé ? Lé la mèm, Jean-Claude, bonjour aou. Lé la, lé la, in. La ou ariv o studio konmsa, ou la vi koman la pli i tonm déor, la. É, mi di aou, i grin sérié, ah, nou lé dan l'Est, la, é dan l'Est, isi, la, la pli i tonm bien, in. La sézon i komans. La sézon i komans. Néna moun i koné bien koman i lé dan l'Est, néna Bernard lot koté laba. Bernard, si Dabarom, Bernard Gou Kréol, ou koné Bernard ? Ah oui, Bernard, salut, mi oi ali souvan, ali, lot koté laba, la. Ah oui. Bernard lé la avèk nou osi zordi, an sèt débu d'ané 2019, in. Alor, Kevin, ou vien koz anou in ti pé d'une chanson, d'un morso k'ou la fé dernièrman avèk Richard de lot koté, ouais, ouais, Richard, laba. Ouais. Morso Bonne Année ke nou la pasé an plizièr foi sur la télé avèk nou la, la. Sété koi se morso-la, in ? Té, ma kalkil in ti morso pou La Rényon, souèt azot in ti bone fèt fin d'ané. Ouais. Konm koi, tou lé zan, La Rényon lé dan lanbians, é li èm fèt le révéyon, jour de l'an, koi, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bin, mi di, la pas dan mon tèt, mi di, ma ékri in ti morso pou zot, é ma souèt azot bone ané konmsa, ouais. Na lontan té trot dan out tèt ti morso-la ? Ah, bin, mi di, le ti morso, ma ékri ali an dé semèn. An dé semèn ? Bin, sa, an dé semèn. Zis avan la fin de lané dernièr, la ? Ah, la, ma ékri sa moi de, alé, moi de désanm ? Sé fin oktob, la. Ah bon, dakor, ok. Bin, apré, la gingn in ti pé lintuision, la, ankor kat morso, ma ékri ansanm. Hein, hein. Bin, apré, par rapor Kanal Austral osi, ma trouv kèlkin pou èd amoin, Richard, mi remèrsi ali. Voilà. A bien travayé, trankil. Hein, hein, ouais. Alor, di amoin, Kevin, hein, nou té koné pa ou tro a la télé, nou té zamé vi aou prèsk a la télé, hein. Té koné pa ou. Promié klip ke ou sort, té souèt banna bone ané, hein. Mi pans ke ou sa pa arèt sur in bone ané konmsa, nora ankor dot morso konmsa. Oui. Mi pans ke ou na dot morso, ou la fine ékri konmsa. Oui, oui, na ankor dot morso, na ankor kat morso ankor. Ouais, ouais. É dan tout sé morso-la, i paré ke, mi koné pa si lé vré, mé té la koté, lot koté laba, koté Bernard, lot koté Bernard, la pou témoin, hein. Bernard laba, hein. Moin, konmsa, ou la fé in morso sur Kanal Austral. Bin, ma ékri in ti morso pou ou, Jean-Claude, pou le travay ou fé, le ti télé, koman i lé, lé an form, ouais. Ah bon ? Bin. É sé koi, sé in ti séga ou koi ? In ti séga. Mé kirié, moin, la, mintnan, mi vé konèt. In ti séga mèm. Bin, i parl in pé de Julie, Calix, tout dedan. Ah, é ke ou koné in ti pé an a cappella, koman i fé ? Oui, oui, mi koné. Koman i fé ? Di anou in ti kou sa. Ah, mi sé ralé dopi in ti kou. Ralé in ti kou la. Mèt le mikro bien pré de la boush, alor. Le matin, solèy lévé, mi remèrsi Bondié. In not zour pou aprésié, kado la vi li la doné. Pou bien pas la zourné, la mizik la pa mové. San fé atansion, ma la zap si lo bouton. Si Piman TV, Basin Labou la pa pou nazé. Mé fé kui manzé, Calix lé bon, la pa mové. Julie i riyoté, JC la pou filmé. Na parol d'artis, lo program lé a lafish. Big up Kanal Austral, big up Kanal Austral, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral, big up Kanal Austral, big up Kanal Austral. Eh ben, dis donc, oh là là, an avan-promièr sa, hein, zot i ékout anou, la promièr foi zot i antann morso-la, é sèt ané, sirman, sirman, le morso va sortir, hein, puisque Richard lé antrin travay in ti pé sur se morso-la avèk ou la, épi in ti klip la, bientôt, an débu d'ané la, bientôt, hein, proshènman, in ti morso Kanal Austral konmsa. Donk, ou gard Kanal Austral toultan, la ? Ah, ben, sa mon télé préféré, sa. Hein. Ah, ti mizik, bon travay ou fé, Jean-Claude, ouais, ouais. Ah, Dieu merci, la trouv in moun konm ou pou mèt, pou fé sa, pou èd bann zartis la. Ben, super, sa tout fé. É lonjévité ziska tan ke, ah oui, nora la zénérasion va reprann, i larg pa le télé, la fé in bon trik ou la, ouais, pou le bann zartis rényoné, tout loséan Indien, é Dakor. Ouais, bien, ou èd bien le bann zartis, super sa. Dakor, lé bon, alor, ok. Ékout, sak nou fé la, hein, sé ke Richard la fine aranz le morso pou nou, lot koté laba. Nou va souèt banna bone ané ankor la, mé an live, an dirèk la, konmsa, la. Moin, ma pran gitar, la gitar lé la, hein, é ou o shan avèk se morso Bone ané la, hein. Alor, i komans koman se morso Bone ané la ? Ben, Bone ané larivé ? Non. Non, non, komans morso di, souèt La Rényon bone ané, 31 désanm, la fin de lané, La Rényon fine préparé pou fé son fèt fin d'ané la, tout La Rényon antié, néna in pé de moun si la plaz, i fèt lané si la plaz, ouais, i lèv 1er janvié la, 2019 si la plaz. Pa rienk 2019, tou lé zan, sa banna i fé, labitid, ouais. Lé bon. Bin, mé la, i paré in ti pé plis la plas si la plaz la, parske la pi payot. Ouais, ouais, banna la tiré, bin, apré, mi di, ou plézant, hein. Apré, pou la natir, lé bon osi, lé méyèr, ouais, parske... Dakor. Mé la, bon, la fin de lané la fini, hein, zot la bien vu, nou lé an promièr semèn ou dézièm semèn de sèt ané la, bin, i souèt touzour bone ané, de tout fason. Bin oui. Ziska fin janvié, i souèt bone ané, non ? Ouais, bin, tout ziska fin janvié, mèm apré, kan i tap févrié, nouvo zour, apré, la, nouvo zour, mé la, tout janvié, sé la fèt, tout janvié, sé bone érèz ané, bone érèz ané. Voilà, sé konmsa ke nou la di sur la télé, le ti logo lété a gosh laba, la, hein, sé bone érèz ané. Tout La Rényon, tout le monn antié mèm, ouais. Lé bon, alor. É nou fé se morso la, lé bon ? Lé bon, pa de problèm, alor. Lé bon. Alé, lé parti, alor. La Rényon fini préparé, dan lanbians i sa ralé, 31 désanm, dernié zour de lané. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati, atann minui. Lot dési la plaz, lanbians a la paz. Maloya, in pé i kraz. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati, salim, fé d'artifis. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. La Rényon pou donn paké, ziska gran matin, i sa krazé dan lanbians, lé asiré. Rézo si sazé, SMS pou anvoyé, pou lézot i abit lot koté. La Rényon pou donn paké, ziska gran matin, i sa krazé dan lanbians, lé asiré. Rézo si sazé, SMS pou anvoyé, pou lézot i abit lot koté. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Alé, bouzé la. Anon. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati, nou pou fèt ali. Zot dési la plaz, lanbians a la paz. Maloya, in tou ti kraz. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané, bone ané, bonèr, santé, prospérité. Bone ané, bone ané, bone ané, tout La Rényon antié. Bone ané, bone ané zot tout. Mèrsi Jean-Claude, hein. Super sa. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso-la. Bonne heureuse année. Bonne année. Bonne année, bonne année. Bonne année, bonne année. Ah oui, mé mi oi ou travay bien isi, si gitar, Jean-Claude, lé, ah, la min lé la. La min lé la, hein. Oui. Mé de tout fason, amoin, ou koné, ou di amoin lo morso koman i lé, mi trap in gitar, mi zoué ali, moin, hein. Ah oui. Sé pa in gitar, sé in bas, mé mi trap ali, mi zoué ali, moin. Ah ben, lé la mèm, lo koudmin lé la. Lo koudmin. Ouais, don sa. Ah bon ? Ah ben. Ah, mé na pétèt dot don, hein, konstrui la kaz. Sa sé in don konpléman, hein. Mé apré la mizik, tousa, mi adapt, hein. Lo gran boug anlèr lavé in prozé pou li. Hein. Ah, avan ou té vien la, li té fine konèt kosa ou té sa fé. Ah bon ? Li lavé son prozé pou ou déza, sa té kalé pou Jean-Claude Coindin, sa va, pa dot pèrsone. Ah bon, mé la, sé lémision L'artiste de la semaine. Sé ou l'artiste de la semaine, pa moin. Oui, oui, oui. Tro pa de bonom. Oui, oui. Alor, Kevin, dé troi morso k'ou néna konmsa la, hein. Lézot morso k'ou néna, sé touzour séga mèm ? Oui, oui, séga, séga. Séga mèm, alor, hein. É i parl de koi dan bann séga la ? Parske la, sé bonne année, ou néna in afèr, la mont la Kanal Austral, mé in ti séga love. Ben, in ti séga love, konm, in duo avèk Frida. Mi koné pa si ou koné ali. Oui. La madam, nou la fé in ti duo ansanm. Nou va konèt bientôt si nou koné pa ankor, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà. É apré, dizon, dé séga love, apré, néna ankor lo ti morso Kanal Austral la, avèk in ot ti séga lanbians mèm. Dakor, alor, in album prévu oubien sinon pa ankor ? Ouais, ouais, mi di, fé sort in ti album, mé an 2019 la mèm la, sèt ané mèm la ? Ouais, si posib, fin, débi févrié, konmsa. Ah bon, donk pa loin konmsa, alor. Si Bondié na pitié. Mé fo dir, ou fine komans travay. Oui, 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 apré, mi di, oh, avèk Richard, kan li mèt amoin lo fé vèr la, mi lé kon, nou mèt ali o poin tout suit, hein. Dakor, alor, oh, ben, lé bon, alor, OK, alor. É tout sé morso la, i parl koi, d'amour mèm dedan, oubien ? Ben, apré, néna lot morso, Tèlman for la, i parl de la vi de in koup, koi, koman fo pa fé in kont avèk sort demoun i di, sort i rakont, sort la vi, mèm si lé pa vré, demoun i koné koméla i èm fé in pé la di la fé, donk, mi di dan lo morso, mi di ke madam, fé pa in kont avèk sort demoun i di. Èm anou konm nou lé, wa. Épi nout amour, pa pèrsone i kas sa, wa, parske sa, léspri lamour la, lé for, sa. Ah, sa mèm i réini dé moun. Ouais, santimantal, ou alor ? Non, ben, mi di, lo kèr, pa tro santimantal, ben, solman mi di, koman dir sa ? Hein ? Pou ke lo son i pas bien. Ouais, sa, i tien, fo dé bon tèks, fo dé bon parol. In bon ti tèm, i konpran in trik, demoun i konpran lo morso apépré, ouais. Mé bon, alor, hein, dakor, alor. Ékout, sak nou sa fé, sé ke nou sa rogard tout suit la, lo morso Bonne Année, la, hein, lo morso ke ou la sorti pou lo moi dernié, lo moi de désanm, la, hein, é li va kontinié ankor tout lo moi de janvié, la. La, apré, i arèt, apré, nou pas pi de sa. Bann morso la. L'inconvénient de ces clips-là de bonne année, c'est que i sort an désanm, fin désanm, ziska tout lo moi de janvié. Oui, oui, oui. Apré, i ranz ali dan in tiroir laba, i rosort ali rienk lané proshèn. Ben, demoun i èm dé bann morso la pou gard lanbians fin d'ané la, ouais. Voilà, voilà, voilà. Ben, mi fé in ti morso pou sa mèm, ouais, pou la fin d'ané, ben. Mi vien démaré osi dan la mizik, é Alor, zistoman, la, lontan ou té shant konmsa ? Bon, labitié zoué in ti pé avèk kamarad Élizin, ou koné, doi konèt ali. Oui, Élizin, mi koné, oui. Ben, ali la mont, Élizin, Patrick, Albert, tousa. Ben, la mont anou. Lo group Soleillé. Ouais, lo group Soleillé, Soleillé, dernié koté ou té la. Exactement. Ben, gro bonzour, bien, Élizin, Patrick, tousa. É sèt album i sort la, hein, d'ailleurs, la, hein, bien entendu, avèk Oasis Production, antrin de fabrik lo bann CD. Donk bientôt, la, dan kèlk tan, la, ben, nou nora zot CD osi, la, hein. Ah oui, oui. I sort la, hein. Ah ouais. Ah ben, mi di, sé bann kamarad, lé èksplik amoin in ti pé la mizik, di amoin, lans amoin dedan. Ben, solman mi lé in ti pé timid, timid, é apré, mi di, fo na lo bann morso, lé la, ouais. Ouais, ouais. Sa pa, mé amoin, mi èm pa tro fé ropriz osi. Pou moin, mi fé ropriz, mé pou roprann afèr demoun. Donk, sa, i invant in ti nafèr par moin mèm, domann Bondié la gras pou gingn fé sa. San li, gingn pa fé rien. Bien sûr, ou préfèr out zafèr mèm, ou ? Ah, ben oui. Ou préfèr ou mèm ékri out zafèr. Oui, oui. Lé bon, alor. Apré, défoi, mi gingn in ti, alé, in ti intuision a droit, a gosh, avèk dé moun, é dé ti parol, é ati mèm, mi gingn ékri in morso, ou konpran ? Ouais, ouais. Ah, konm lo morso Kanal Austral, konm mi té gard, a fors mi èm lo télé, ben, mi di, ma fé in morso pou sa. An tou ka, mèrsi bien, hein. Ah, ben oui. Mèrsi bien pou Kanal Austral, hein. Bon, Kevin, nou kit la, nou la-dsi, alor, lé bon ? Lé bon. Hein, ou non d'artis, sé koi ? Kevin oubien ? Ben, nou va mèt Kevin Waro, sinon sé Bob Sega. Bob Sega. Ben. Ma la vi sur le clip, dosou, sa va voir, parske nou sa mèt le clip tout de suite la. A in moman doné, lé ékri Bob Sega. Ben. Bob Sega. Hein, lé bon, alor, OK. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Lé bon, Jean-Claude, pa de problèm. De tout fason, nou va artrouv aou tout lané, la. Mintnan, ou lé fine arivé, ou lé la. Oui. Eh ben, mèrsi aou é mèrsi pou le travay ke ou fé. Ke Bondié vèy si ou lontan, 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 mèm de manièr travay, i kontinié. É i va avansé partou de loséan Indien, sa. É dan le morso Kanal Austral, li di, dan loséan Indien, zigzag, mé pa tro loin. Lé bon, alor, OK. Kevin, nou artrouv la proshèn foi, alor. OK, alé, nou va artrouv Jean-Claude. Lé bon, alor, ébin, nou remèrsi tout le moun ki travay avèk nou tout lané sur Kanal Austral, hein, Richard, lékip de Madagascar, Bernard ki lé avèk nou atèr la, Calix, Julie, François, Coco, Edwige, Marie, Hervé, tout la bann ki travay avèk nou, hein, épi apré nou artrouv nou la proshèn foi dan in nouvèl émisyon de l'artiste de la semaine. Lé bon ? OK, mé korèk, Jean-Claude. Alé, nou artrouv sa alor. Alé, nou osi nou artrouv la semèn proshèn pou in nouvèl émisyon de l'artiste de la semaine sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Konm di, bizou, bye, piouk. Bizou, bye, piouk, konmsa mi di sa. Bin, alé, bizou, bye, piouk, alor. La Rényon fini préparé, dan lanbians i sa ralé, 31 désanm, dèrnié zour de lané. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati i atann minui. Lot dési la plaz, lanbians a la paz, maloya, in pé i kraz. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati salim, fé d'artifis. 5, 4, 3, 2, 1. Bonne année ! Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. La Réunion, bonne année. La Réunion pou donn paké, sa gran matin i sa krazé, dan lanbians lé asiré. Rézo si SAG, SMS pou anvoyé, pou lézot i abit lot koté. La Réunion pou donn paké, sa gran matin i sa krazé, dan lanbians lé asiré. Rézo si SAG, SMS pou anvoyé, pou lézot i abit lot koté. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. La Réunion, bonne année. La fami lé réini, tout lé la é mèm tati nou pou fèt ali. Lot dési la plaz, lanbians a la paz, maloya, in pé i kraz. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année, bonne année, bonne année, toute La Réunion entière. Bonne année, bonne année, bonne année, bonheur, santé, prospérité. Bonne année,